pele ha mmoho le karolo ya komiti e kgolo. Ke eme le mpone. Le ntse le lla ka taba ya nako, hlokomela ha ke rate ho le senyetsa nako. Ke kopa hore he, pele ke emisa ntate Ntsokwane ke tlo utlwa ditaba tsa le tshwaretseng tsona. Jwalo ka ha le tseba, re ntse re tsamaya re potoloha. Ha re batle ho etsa eka re tseba mathata a lona kaofela. Re batla ho lefa monyetla. Lona le re hlalosetse hore na ditabatabelo tsa lona ke difeng ho ntate Matekane ha le se di mo kgethile le mo beile pusong. Jwale a tla tsebe ho lefa dikarabo le ditshepiso tsa ditaba tse monate tsa le tshwaretseng tsona. Ke kopa ho mema ho mme ba babedi le bontate ba babedi fela ba nako ya rona ya kgutshwanyane ba tabele bona ba tlo bua ditaba tsa lona. Ka pelenyana batswadi ba ka. Bommelo bontate, jwale ka re sebetsa ka difemeng ka mona. La tseba hore ntho re hlokang ko re fela moputso wa rona o ko shebe botjha. Ho latela hore na dintho di nyoloha jwang. Hara jwale tse ka pelo e tlang dikoloi tla be di nyoloha. Ena moputso wa rona o ntso le maotong, dikoloi tsona se di le hodimo. Ntate Matekane ha re batle hore fe mosebetsi, ha re batle tjhelete ya hao, empa neng ka moo ka mo re sebetsang re hloka ko shebe moputso ona rona o ko hlahlobe botjha monga rona. Era go tshepile ga tseba ha ka re tshepisa o tlo phethahala. Ha re tsebe go phoka Basotho ho ha. Haleluya. batho bana ba di-payments ke ra tshwana haholo ra tatella re dutse re kadima re etsang ha o ka wa shebuela ya Fortnite hore e kebe teng kala e be batho ba ka ba le phedisang o se sa phedisi o mo tšhelete e go tšhentša ka pelenyana ba le isa dikoloi di a nyolo o ke tšhelete e tlo batho ba mang o bona batho ba ba se nang letho o na le go be mmuso o tatseditse batho ba dikoloi